Anna Pak Eko ini. Buka jalan, buka jalan, buka jalan, buka jalan! Buka jalan! Buka jalan, buka jalan, buka jalan! Iya, jauh. Nah. Naik, Ben. Allahu Akbar.